Hei, Rhys, beth yw hwn? Siŵr newn ni ffind o mas. Ie. Ni wedi gwneud lot o arbrofion ar bwm dros y blynyddoedd, nag yn iawn. Do. Beth yw dy hoff arbrawf di? Byddwn nes i really joio gollwng pethau o graen. Ti'n cofio hwnna? Ie. Nes i fwynhau'r flyboardio. Unrhyw beth i ddangos dy hun, efe? Cwestiwn ti, Al. Wyt ti'n cofio'r arbrawf gyntaf un wnaethon ni wneud ar bwm? Cwestiwn da. Fi yn cofio. Ffrwydrad Ffôm. Nethon ni wneud mes ar dôr studio. 3, 2, 1, ewch. Ni rhoi ofyn i fi. Dylen ni wneud rhywbeth fel yna to. Ie, ond heb wneud y mes ar y to, efe. Peri, dyn ein gloi. Dyna hydroperoxide, potassium iodide, lliw bwyd. Y sef yn golli llestri. Y sef yn golchi llestri, please a diolch. Boys, O! dwi'n fyma. Ers pryd? Reit, be tasau'n digwydd os ni'n y ffrwydrad ffôm? Ond yn y bocs yma. Allan nhw'i drio. Oce, sut mae'n gweithio to? Wel, yn yr bocs mae gennym ni hydrogen peroxide, lliw bwyd a sebon. Wedyn, da ni am adio potassium iodide sydd yn catalydd. Mae o am adweithio yn sydyn a creu ocsigen, a mae'r adwaith hefo'r sebon a'r lliw bwyd yn mynd i greu ffrwydiad ffôm lliwgar. O, ie. Da chi'n barod? Barod. Barod. Go. Wow! Felly, beth sy'n digwydd yw bod yr ocsigen yn cael ei dynnu o'r hydrogen peroxide ac yn mynd mewn i'r sebon golchi. Am fod hyn yn digwydd yn gyflym iawn, mae'n creu lot o ffôm, ac ar y nunlle arall i fynd, mae'n byrlymu ac yn llifo allan o bob twll. Mae'r adwaith hefyd yn exothermig, hynny yw mae'n creu gres. Drychwch ar y stem sy'n dod oddi ar y ffôm. Wel, dyna beth oedd gorffen gyda bwm. Mae bwm ar ben am y tro yn cerwch i wefan YouTube Stwnsh am llwyth o glipau gwyddoniaeth gwyllt a gwallgo. A chofiwch plantos, peidiwch byth stopo ar brofi. Wel, nes bod eich athro yn gweithio chi stopo, neu chi ar fi'n ffrwydro'r tŷ. Ta-ta!